Me a ungil tutau el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el special program er a TMC. Okiu a kermam er chelecha el tutau a candidate el mo er a Vice President, Senator Uduch Sengebau Senior. E dirrek el obengkemam er chelecha el tutau a ngar er ngii a tokubets el okiu a ker er ngii, supporter er ngii. Ngar er ngii a Tyson Philip me a Johnson Trio. Ungil tutau el mer kemiu el tedei, me a ungil tutau, Senator. Tutau er a Baraidu. E a candidate Sengebau a number er ngii a number 2. E medechel a tela el Sunday e ng mo er ngii a general election, me a kot e kuk tia el techall e kureng a sulir a rechad er a Belau el mo sebechir el kuk tune in e orrenges a osengir me a uldesuir a re candidate, e dirrek el chelecha el tutau kede medengei el uase tirka el teru el ngar tiang a buik er a Irrai, e dirrek el semeriar el mei er a TV el mei el olterau a klemeriar er tir me a osengir el kirel a candidate el mo Vice President. Kom kmal mesaul e a uchei er a debo er a talk show er kemiu e kuchais er a klaumerang er ngak. Ngak a oumera el uase ng kired el dulii a uldesued. A uchul me ng mlo er ngii a ta el meruul tia el obis tia. Ka mo oumera el uase a lsekum ng ngar er ngii a oumera er ngii ke dulii. E a rechad el rokui a mo melilt el oltirakl er a llemalt me a budech el teletelel. Ak mereng a suliu el teru el mekekerei el chad el mo sebechir el kuk rullii a ua tia kid el tekoi. E me kmo olkiung el odersii el mo er a senator. E ungil tutau, ak dirk oba sel omengull me ak dirk er a senator, ng di ki ngar tiang because ng remurt el mo Vice President. Olkiung er a Amerika e kmal ungil tutau. Kmal ungil tutau, mo er a Idung e kmal mesaul er a techall e ak kmal oureng a sulem el kau a last time el kmle, ke milskak a techall el uase di bo mdu ikel soam el mo a rechad er a Belau. E ak kmal kora milatk er seikid, e ngar er ngii tirka kid el supporters er ngak el kekerei el chad er a Irrai. Me ak kora milatk el uase ng okiu seikid el uldasu e bo lsebechek el ngoititerir el mei e kuk besterir a techall, kuk bo ledu uldesuir kirel a tia el mera el mei el sengkio, me sel support er tir el oba lomeskak, ak kmal ngeltengat er seikid el support er tir. Me ng mesaul er a techall, a TMC a kmal mesaul er a techall el mo sebecham el mei er chelecha el tutau. E me bo lsebechek el mesa techall a Mister Johnson Trio, me le kora siokai er ngii. Olmerek e kuk bo letemel a ngka el Tyson. Uaisei. Me a olkiung el ngar er kau. Uaisei. A kmal ungil tutau e Senator Uduch me kau el Senator Toribiong. E ngak a ngklek a Johnson Teriong. Ngak a oureor er a state er a Irrai el oungerachel sel youth er a department. E uchei er a kora melemolem er a cheldecheduch e di kuk ta el techall e kureng a sulir a Ibedul me a Reklai me a rokui el rubekul Belau me a Bilung me a Ebil Reklai me a Mechesil Belau. Senate President me a rokui el senators me a Speaker Anastacio me a rokui el delegates me a re governor er aika el beluu. Ta el techall e kureng a sulem e Senator Toribiong er ta el techall. E uchei er a dongedecheduch e kuk saul a ngka el colleague er ngak er a Tyson me bo lsodir a uchei er a dongedecheduch er a program. Uaisei, kmal ungil tutau el Tyson e. Oi. Kmal ungil tutau e, me a rebek el chad e sulang e candidate me a rubak me a ons me a kmusus. E a ngklek a Victor Tyson Philip, e ngak a buik er a Ngurusar, e ngar er a cheldebechel er a ngar er a Klasek. Ak kmal ousbech a mera el ngar tiang, el kuk kora mo sebechek el kuk kora kmo kora di uldesuek el kirel a kal kosia er kid, e ngera uchul me a kuk kora oldubech er ngii. Me ng kmal mesulang er a techall e a lsebechel e, er a bo kumuchel e, kid el chad er a Belau, kede meklou el chad e ng mo mekekerei el buik. Me kede ultuil er seikid e, kuk mesa Johnson, kuk tekingel el merek e kuk er ngak e, le kede ngar er a remeklou el mo er a mekekerei el buik. Seikid a, kmal appropriate el kom mesaul er a ungil klebelau er kid, me ng tia olkiung er a Merika. E Johnson me a kot e ng ngar er ngii a tekingem el kirel a candidate er kid, me a ikel rokui el soam el kmo ng chelecha el taem el sebechem el mo. Ng diak a bai, ng diak a ngerel bo kdung a bai, se ng bai kid er a ulaol e kora kau, bai mo ker a ker. Uaisei. Okay. Ng okiu kid el ker e mo sebechemam el onger e bo kmo smodii a candidate er kid. Uaisei. Se ngera uchul me aki ngar tiang el mdu. Uaisei. Kid a medengei el rokui el uasei a obis er a Vice President a bla mer tiang a senator e ochotii a klemeriar er ngii el mo ouran el mo Vice President. Kid a medengei el uasei ngka a mla mo eai el rak el senator. Betok a ikel ngar er a babilngel el bla loruul er a letobed er a skuul el mei er chelecha el taem. Me a rebek el chad er a Belau a medengei el uaseng ng ua ta el dil a Senator Senior. Me ngera mo omdasu er ngii? Ka me mo ochotii a uldesuem el uasei, ngera me ng mle attract er kau a senator me ke bekeu el mei er a mederir a rechad er a Belau el rokui el ouchais el uasei ngak a oldubech er a Uduch. Sei kid a kumdasu e ng klou a belkul el eko er kau. E a kmal ungil e a kot e ng ketengel a chad el candidate el ask me ak mle olengeseu er ngii. Ketengel a chesakl a ngar er ngak e ng ketengel. Te ngar er ngii a ngalek er a Irrai el mle kmo sei, dekaingeseu el mo kora support er a Uduch me ak kilengei. Le ng se ak kilengei le ng ketengel a chad el me olengit a ngeso. Ng di aika kid a moktek er ngak me a uchul me ak mo oldubech er ngii. A kot e ng kede oldubech er a chad er a lokiu a skulel. Me a ureor el bla leruul. Me a tekoi er a buai el ngii a involve er ngii. Me a ldu me ak mo oldubech er ngii. Sel taem e ng tekto se ngka a dak a ledir a Irrai, therefore ak mo oldubech er ngii. A ldu me ak oldubech er ngii a kumerang er a tekoi el bla leruul a result er a urerel. For example, ngkang a ngar er ngii sel program er ngii er a Family Hour. BFF. O, BFF, el blechoel el mo er a Sadoi me ng tirke el ngalek el mo skuul er a ikrel Belau a return el mei. E lmuut e ng uldesuir el mo, ng blechoel el encourage er tir, me te lmuut el melemolem a skuul. E kid a chad er a Belau el rokui a di oumerang el kmo se skuul a klou a ultutelel. Sei kid el toksio er ngii a kmal chedemai er ngii. Encourage er a ngalek er a skuul me te mo melemolem a skuul e return el mei, me te mo er a kabelment er tir, me te mo er a belurir. Me ng betok a ureor el bla leruul el kumerang er ngii el kmo se kmo, uchul me ak mo otengketengii a klengar er ngak el mo oldubech er ngii. Me ng, e dirrek el, ng ua ng ta er a chad el kumes er ngii, ak mo dimlak el approach er ngak, ng kuk di ngak, ak di omes er ngii, appearance er ngii a uchul me ng rullak me ak mo oldubech er ngii le ng teletelel me a omilkingel me a omerellel er a buai. E ak medengei el kmo se a kumerang er ngii. E ak mo kede mo er a diang el kede mo er a taoch e mo melilt er a chad er a omenged. E kede mo melilt er tirke el chad er a eil el sebechir el ngar er a eil el omtab a buil, te bedel a ngiil, te bedel a lmall. Tirke el chad el medengei a ongereol me a ikel debo er a er ngii a di return e ng ngar er ngii a chedil. Ng diak di doka di, se ngka kid el chad a kulilt er ngii e ngka a mechar a betok el ungil a bilsengel. Ungil a bilsengel, betok a bentelengel me ngka a. Tirke kid el chad el mong a uaisei, e kede di medengei el kmo se tia di omilil el mong e return e ng diak a ngikel, ng diak a chederir. Ng ua kid el urerel me a tekoi er a buai el bla lengar er ngii, e ng rullak me ak mo support er ngii. Kmal mesaul Oler a ungil. Me ka me beskau a olkiung el Philip er a uchei er a kmo olkiung el msa senator. Oi, kmal mesaul e rubak e. Kmal aika el kmal di osisiu. Te sued a kmal mekmed el kid a rechad er a Belau a kmal sel dolilt er a chad e kede ousbech er a chad el ngii a comfortable e, you know, just be yourself, ng chad el sebeched el approachable e sebeched el sel desang e ng sebeched el mengedecheduch er ngii el di ua chedecheduch el chad er a blid. E a uchul me ak dirrek el kmal support er ngka el candidate a kumerang el kmo se rokui el tekoi a loruul e ng omuchel el oba rubak. E kid a uaisei, kede chad er a Belau me aika el telungalek, e kede kot el dosuub er ngii er a blai, a kmo se kede mengull er a chad er a blid, me a mengull er a chad er a rael, e ng di ua mengull er a chad er a blid. Me ak kmal oumera er sei kid er ngka el ko share kid, e a dirrek el kmal soak er ngii tia el BFF, tia el ko oumera se Belau Family First. Le tia kid er a ikised er a, kid tia er a, di chad er a Belau, telungalek er kid a uchul me kede ngar tia el taem. Le ng a dirrek el uchul me ak kmal omdasu se ng kmal soak el bong. Ng ungil a lengar er ngii a redil er aika kid er a amt er kid, me ng mo balance. Le aika el delengchekl er kid el chad er a Belau a ngar er ngii a sechal me a redil. Me ng balance el ngar er ngii a demad me a delad. Me sel olsisechakl er kid, e ng kuk olsisechakl er kid, se ng kuk a sechal a ngar er a teletael el obo er ngii, e ng kuk omeruul a resechal, me a kuk mo bo er a chei, me a kuk ngeleked el redil a kuk tobed e te mo er a mesei. Me kede di bo loiak sei kid e ng mera el betok a sel kmal, ng di ng mera el, ak kmal mo se, ak kmal semeriar el ngar tiang e kmal ketengel. kuk kora bo mengedecheduch e sel express aika kid el kuk kora uldesuek el mo er a rechad er a Belau el kmo se, you know, sel dorael el mong e ng mla mo kora di tuak el beluad e tia kid el mekngit el rakt, COVID-19, so kede medakt. Me kede osiik er ngike el domdasu e sel lebong e ng sebeched el ngesebechakl er kid, e remenges a urunguled, e kudmeklid me ng kede Selbechakl. Kede kelsebechakl. E confident, confident el kmo se, you know, ng ngar er ngii a chad el ngar er sel kuk a melatk er kid, sel rongesid. Me ng di sei kid e kuk kora di lmuut el kumeskau. Ia, ng uaisei kora. Kemiu el terung a mla tobed a tekoi er a ngerek. Ak blechoel el omdasu el uasei aika el senator, aika el obis er a buai me kid el semeriar el mo er aika el obis er a buai, blechoel di kid omdasu. Me ng kora kmal mo mechas a renguk e ungil a renguk er a rechad el kongei el mengedecheduch el kid a diak el sebeched el di kid. A lak tirkang e ak bo mdasu el uasei sometimes e. Me ng ngar er ngii a chelitakl er a Irrai el uasei ulemukesual e ke locha kmal mui er a. Ng di what say you? Oi. Er a rechad el oldubech er kau el ua tirka kid el terung er kau. Ai, er a bo Ngaidung ak mera el, ak kmal mo tmei a renguk, ng di ak dirrek el mera el di mo oldanges er a Rubak el Dios. Le ak kot e ak kmal lolterekokl er ngak er a Rubak el Dios el uasei sel mo terkeklii sei kid bo kuiak ngii. Ng di sel kurrenges er tir e ng kmal mo tmei a renguk le te mera el mle reach out el kmal mesaul a ngka el Mister Teriong, ak mera el olengit a ngeso er ngii el uasei bo lsebecham el dmak el oureor. E kmal mesaul a ngka kid el Mister Philip el sel er a endorsement er tir. Me kuuchais e, er a bo Ngaidung el uasei te dirrek el olengeseu er ngak er a house to house. Le ngak a diak el sebechek. O, ak soak el ouchais el uasei, ak olengeseu er a rechad el kuk oeak sel ngerchelek el senator, e dirrek el chad er a llach me ng kuk ngar er ngii a babier el sebechek el omuchel er a rechad a ousbech, a lechub e ng form el sorir el fill out, a lechub a oumesingd aike el petition. Kora sel lsekum ng mad a chad, e kora kid a soad el oliuid a kloklel el me, kau a ngelekel, e a chad el mla mad e soam el oliuid a kloklel a demam me ng delam, e a kungeseu er a rechad er aike kid el documents. Di le dung kmal mo ungil a renguk el orrenges er tir a, me a bek ng ua cheldechedechal a ngka kid el Mister Philip el kot, sel tekoi er a balance el government a kmal kumerang er ngii. Le ke mla rongesak a klou el mengedecheduch el uasei, ng kired el remurt er sel gender equality, e a domtechei er a rechad er a beluu el mle sengkio er kid el mong, e ng kired el omtechei er a redil, omtechei er a resechal. Me kid a medengei el uasei a next el president er a Belau a rubak. Me kulengit er a techall el kuk mo omtechei er a remechas er a Belau el ngar er a orsechal el buai er a government er a executive branch. E dirrek el kmal dmeu a renguk el kuk remenges a ikel cheldechedechal a Mister Teriong er a kirel a ikel ureor er a beluu, a ikel community projects, as you know, ak mla mer tiang er a before me de milengedecheduch el kirel a sel Family Protection Act. E kau tia el uluuchais e chelechang me ng kmal dmeu a renguk el lodengesii a Senator Kathy Kesolei, ko state kid a kora taem er a anniversary er ngii. Me ak dodengesii er sel mle champion er tia el Family Protection Act, el ngii a mesebechakl er a delengchokl er a beluu er a Belau, le ng diak el sebechem el ngar er a delengchokl el ngar er ngii a ulecherachel me a lechub e ng ngodechelakl el mo er kau. Me a ikel program er a merael el kirel a drug prevention, ikei kid a dirrek el bebil er a project el bla de dmak el oureor el as a community me ng. Ak di kmal dmeu a renguk, e kmal oureng a suliu er a techall el mlo sebeched el mer tiang e kom mengedecheduch el mo er a rechad er a Belau e tia kmal klou el tekoi to come in front of a beluu er a Belau mo olecholt er a support er kemiu. A lek telkib el kora sobechekl er kemiu el terung el ng di le chimo el tekoi el kumdasu e ng diak el kirel tekoi er a politics el uase ng diak el ngii el mechas er a Irrai. Le ng diak dolulk er a mo omtechei er a Irrai. Plus, e ikel chimo er a candidate el mo vice president el mo chad er a Irrai. Uaisei, uaisei, uaisei. Ak kom ngeltengat er a chad er a Irrai el kuk sebechemiu me aika. Sel di el tekoi el kirel a vice president, a candidate el mo vice president er a services er ngii me a skulel me a ngerang. Ka le kuker er kau. Kau ng ngar er ngii a delengcheklem? Ng ngar er ngii. Ngar er ngii a family er kau? Sel tekoi er a ngar er ngii a rengelekem, A bechim. Me ng ngera affect er a BFF el mei er a family er kau? Ng di le ngike ng di ngak a soak el oker er kau. Sel losaod er ngii a senator er a every Monday. Lobengterir a rebek el bedengir a remekekerei me a remeklou me a re historians. Ngerang osisecheklau er ngii el tekoi? Se, ngak e, er a Ibedul a ongelek er a ngalek el kldei, ngak me a bechik, ng diak el ngalek er a Belau. Ng di ngak a kmal mellomes a rengul buik, ngak a tuobed er a high school. E ak mle di osiik a rolel e oltobed er ngii el mo er a ikrel Belau me a skuul, ng di ng diak a sebechel, ng diak a support er ngii er a Belau. E ngeltengetek a uchul me ng ngar er ngii sel program er a PCC el ngar er ngii ikel udoud el a ngeso el mo er tirka kid el ngalek el mo sebechir el ngar er a skuul er a PCC. Me ak mle encourage er ngii el ngelekek, ngike el mle soal el tekoi er a skuul. Me ng oureor a Surangel e me ak mle nguu er ngii el kmo se mo apply er tia kid el mo sebechem el ngar er a skuul. Ngike el oureor a Surangel e ng diak ngar er a skuul, ng di ng meruul a sulir a rengalek el classmate er ngii el ngar er a PCC. Semeriar er ngii el tekoi. Sei kid el BFF, tia el mo er a family hour a, me a meskak a uldasu el kmo se, e melemolem el encourage a ngelekek me ng ngar er ngii sel uldesuel el melemolem er a skuul. Le ngike el mle ta er a pass er a test el mo soldau. E dimlak a sebechir el merael. Ng diak a passport. Ng diak a passport. Ak di okiu sei kid el techall er a BFF, e melemolem el encourage er ngii el ta er a buik el diak el rasech er a Belau, ng di ki ngiluu me el a ki omekeroul er ngii. Tuobed er a skuul me ng ngar er ngii sel uldesuel me a rengul el chad er a Belau. Ia, kmal mesaul el olek. E kau a kurrenges er kau e ng betok a soam el kmung. Ng di ak medengei el uasei sel dekot el mdir a Olkiong le ng kede mo kerekikl. Oi. Me lak lmuut el meskau a Olkiong, kau lmuut el melemolem el uasei ngera soam el dirk melemolem er ngii el kirel a candidate er kau. Oi, kmal mesaul e rubak e, dirrek el chimong a sebechel el rongesii a klou el chad me a kekerei el chad. Omdasu er a remeklou el chad me a mekekerei el ngalek el mera el mei. E ng sei kid el kmal soak tia kid el Belau Family First. Le ng kau me sel domes er a beluad, e ng ngar er ngii a rechuk kora rungil me a remekngit, ng ngar er ngii a rechuk kora bebil er a rublil el diak el sebechakl me sel test er a rucheled me a rebebil er kid el kora di mekekerei el ngalek e bla lebo el involve aika kid el kora mekngit el kar. E dongedecheduch er tir e te rongesii, ng di ng diak el uaisei el ua ngar er a mong sel taem. Sel lolekoi a chedam me a chedil e a rengalek a di kongei, ka se ng diak aika kid a mera el tekoi. Chelechang me ng mo ngodech el kede kiei er a beluulechad el mla mo high tech a technology. Kede oba Facebook er kid er a kede di oba er kau. E kid tia el ngar er chelecha el taem e mengedecheduch er a rechad er a Belau. Me ng a kuk kumes er a kal kosia er kid e ng kmal soak sei kid el sel approachable. Kede di mesang e ousei a merael el mengedecheduch er ngii, e ngar er a bita er ngii, olengeseu er ngii. Le ng kid a chad er a Belau a di kauchad. Le ng kede di mle mekesai e kid tia a dorael el mo betok. Me ak feel el uasei ngka a kmal dirrek el di ungil me a ua delak a tirengak. Le ng mla mebil el mo er sei kid el, yes, mla dolmir a renguk me ak kmal ousei a merael e menges e a lebong e ng kmal rongesii e sel kudmeklii er a mo er sel kuk er a bab el sebechel. Le ng sel di osengek er ngii ngka a fighter, ngka a diak el give up. Ng mo fight er kid er a Belau, a family er kid, e omdasu e sel kuk er a bab el sebechel ng ngosukid, sei kid a di bo el kumes er ngii el remurt er ngii. So I'm really grateful, e ng ngar er ngii a kosia, thank you. Thank you. El kuk kora sel kuk omdasu er a kuk kora ua kid el Uaisei. El chad er a Belau. Ng ngar er ngii a dilu ngkang el sel balance er a government. A rechad el melasech a kabekel a diak sebechel el dosiik a ta er a kabekel el mo desmeler a ta er a kabekel. Ng kirem el dosiik a kabekel e dosiik a desmelel el kekerei. Sei kid a. E omdosiik a kabekel el mo desmeler a ta er a kabekel e ng mo oberaod el klalo el mo diak sebechel el move forward. A ldu me a desmelel a kabekel e kirel di kekerei. Me ng orretit a klalo me ng di kirel di balance. Balance. Move forward. Senator, a tirkang a uleldubech er kau. Di I'm going to give you an opportunity. Le kurrenges er tir e olengit er kau el uase kau kuk mo mengedecheduch er tirke el bebil er a remekekerei el chad el ngar er a ikrel tia el cheldebechel er a support er kau. El uase ke mekerang e remuul a brain er tir le ng kau a oumera el uase kau mo desmelil tia el system. Sei. Ng oumera el uase kede ua omamir er ngii er chelechang. How can you do that transfer, se kid el authority el mo er a rechad el orrenges er kid er chelecha el taem le te ngar er a, kumdasu te ngar er a mesechesechel a Merikel el mo lmuut er a Ngcheangel, every household. E betok a remekekerei el chad el orrenges. Oi, kmal mesaul e bo er a idung ak mera el lmuut el oureng a sulel a Mister Teriom, a Mister Philip, me ak mo kot el nguu sel cheldechedechal a Mister Teriong el kirel a desemelel a kabekel. Ngak a kmal olengit er se kid el techall el mo desemelel a president er tia el beluu, me tia el kabekel el ngii a beluad er a beluu er a Belau. Tonguni aika el upcoming el negotiations el obengkel a beluu er a Merikel. Le kid tia el mo chelebangel er ngii er a 2024. E omes, e orrenges el uase ng kmal betok ngang a resoldau el ngar er a beluu er a Belau. Me ng locha ngar er ngii a military build up er tia el beluad. Me a dousbech er a chad el sebechel el mo ngosuir a president er tia el beluu el er a ikakid el negotiations. E a kumerang el mo uase ng ultuil er a work experience er ngak e mo sebechek el kudmeklii sel ngerachel el ngii a mo desemelel a president el lorurt er tia el beluu er a Belau el ngii a tia kid el kabekel el de ngar er a chelsel. Sel kuk point el bla lemei er ngii a Mister Philip ak mera el oumera er ngii. Le ak mla mengedecheduch el uasei, beskak a techall me bo kchampion er a family er a beluu er a Belau. Me ngak a kmal oumerang el uasei, e tia kid el tekoi el dolekoi er ngii el uasei Belau family first. Ng diak el sebeched el mo mesisiich el beluu a lak de siungii e de sobecheklii sel telungalek. Sel basic unit er a tia el society er kid a omuchel er a chelsel a delengchokl. Ng omuchel er a chedam me a chedil. Me sel lsekum a de smisichii sei kid el telungalek, e kousbech er a example er a kuk ngak el kemam a displaced el chad er a bkul a tiul, ng di ak mo, ngak a mlukeroul er a bkul a tiul me sel bo er a delengchokl er a chelsel a bkul a tiul, ngar er ngii a chedam me a chedil, e mo lisiich er sei kid el telungalek el ngar er a chelsel a bkul a tiul, e kemel me a mo klisichel sei kid el beluu er a Ngerbeched, sel community er a Ngerbeched. El me a sebechel tobed er a Ngerbeched, me a klisichel a beluu er Oreor. E ngar sel mo klisichel tia el ngii a cherrengelel a beluu er a Belau. Me ng a success er kid as a people a ultuil er a ungil el ulekerreu el mo er a telungalek er kid a chad er a Belau. Ak mla mengedecheduch el uasei, diak el sebeched el expect el uasei a de lmuut el open er a tourism industry, e omekedechor a hotel, e lak el ngar er ngii a rechad er a Belau el mo oureor er aika el hotel. Me ng kired el, a ldu me a kumerang a maternity leave me ak mera el okiu tiang e Rebechong er a Idung, olengit er a House of Delegates me a re fellow senators el uasei me mei me de pass er tia el maternity leave, me le bo er ngii a techellir a rengalek er a Belau el oureor el omechell el sel bechakl el omekeroul er a rengelekir. Oi, ng mla expand me ng mla mo include a diak a redil er a Belau, ng di ng kired el kudmeklii a redil er a Belau el mesa sei kid el techall. Le kid a di mera el mo mekesai el chad. Kid a sel statistics el oltobed a hospital, e a rengalek er a Belau a kmal mekesai er a rengalek er a ngodech el beluu er a each year, er a cheroll. Me ng diak el sebeched el mo mesisiich el beluu a de mekesai el chad. Me a ldu me ng kired el melisiich aika el telungalek er kid, me a de mo betok el mesisiich el chad er a beluu er a Belau el mo uchul e ng mo mesisiich tia el beluad me a kerruul, everything a ultuil er sei kid el telungalek el ngii a telungalek er a rechad er a Belau, e ng mo sebeched el mo mesang a klungiaol el mer kid a rechad er a Belau. Sei kid a Belau family first. So sei kid a. Ka me kulengit er kau a Tyson. Oi. Ng ngar er ngii a rua meklungel a Tyson, eim el basent el chad er a Belau, bek er a Belau el rokir, me a rengar er a skuul, me a rengar er a ker el orrenges er kau. Kam convince er tir el uasei ngera me kede mo sengkio er a ul. Opportunity is yours. Okay. Kmal mesaul e rubak e, ngak a honestly, se er a kmal, dirrek el kmal, dimlak sal kmal orrenges a tekingek a demak. A kuk mlo er a rubak. Me ng se bilak, me ng se alii a ngalek er a skuul, me ng kede mo merek er a skuul, e me ngar er ngii a ureor er a blim, e kuk mlo homework. Me ak mirruul a ikei, ng di kuk, A kuk uleberius el mlo obengterir a rebebil er a rechuk kim dak el milil e mo involve er a tekoi er a underage drinking, me lak a tekoi, e melai aika kid el mekngit el kar. E until one day, aki ngar er a skuul e te tutakl er a teacher me ak mlo er a obis. Me ak mlo er a obis e tia mekngit te tokilii me te mlo er a bulis me te mlo er aika. Me se er a ak ngar er a blil a bulis e el two a, ak mle expect a se te dmu tirka el sechelik el me kora ngeseu er ngak. A lebo se el two a demak a rubak el lorael el mei me dengchokl er a bita er ngak e se kid sel kmal mle hit er ngak. Se, man, I need to change. Se, you know, ng diak a friends er ngak a, where are they now? Bai family er ngak a ngar sei. E kal obekuk me a kal auntie er ngak a le te mle se ng diak erem el bo lechim, te di mle beches e kmo. Te kuk ua se erem el lechim. Ng kirel mo medengei a rengul e tia mekngit, tia dulsak er tir. Tir me a rubak a me ak se ng diak erem. Ng kuk milsibas. Sel mo buu e ng kirel ngosukid. Me te or, mo sebechel mera. From there, and then I decided ke se ng diak a lsekum ng aki kmal kora kmal friends, and then ak mo, ak mo. Kom sibas e dimlak bo lolekoi. Dimlak bo lolekoi, e ngka el kmal demak a rubak el lorael me dmu sel mera el di tilemellii a renguk. From there on, I decided to change, se ng diak. Mera el, no matter what, family is always there for you. Amen. Me a loumera el se tia kid el family first, a kmal kired el omdasu er ngii. Ng kired el di mo dmak a rokui el chad er a Belau, e mo ta er ngii e ngosukid tia el beluad. Le kede kmal kekerei. Oh, I see. Sel domdasu se, you know, kede, we're on top of the world, it's not true. Le kid a chad er a Belau, I say, oh, you're always one step ahead. Le kede omdasu er a klungioled. But sometimes, ng kired el kuk mo stop, e omdasu a ikel bekesed. Se kuk ngar er ngii a mlo tirke el roim, kuk omes er ngii, e oliu er ngii, e kuk mera el good path. Me a kuk kora di ongtik el mo er a rokui el chad er a Belau, me a re viewers el omes er tiang. Ka se, bo ta er ngii el rokui. E ungil omdasu, se tirka el teru el ko, se a kmal di ungil. Di tung er ngak a kuk omdasu ngka kid a kuk mla ungil a nguk a kuk lebong e a kora ngosuar se kid. Uldasu el se a mengedecheduch er a rebetok el chad el convince er tir el kmo se, it's time to change. You know, tia el kired el mo start el mengetmokl er a beluad. Me kede di mera er a Oreor el dmuk er a Ngerchelong e ng di berriid a komi er a rael. E se kot el mekngit el ng kmal, tia kid a beluad er a ngar er ngii el me chelechang, kede mlo kerou er ngii, e kmal mengesebechakl er ngii, me kuk diak el soad. Tia el blo el chad e ngka el chuab el mlo merang, a mla oldik er kid, tia el blo se kede a mla bai kulengit e mo mla er a iungs er a kungker e se le. From there, a kuk kmal di sei kid a kumdasu er ngii. Ng sulang, sulang. Mesaul. Ke kora kmal di le chimo el tekoi el kumdasu er a chad a dirrek el metiek er a bdelir. Le ng te kesai el chad a merodel. Oi. E sel omerodel e ng se obengkel a klou el ultikel, e se diak di kora di mlak a foster child a ngar er ngii el di bo dolai er ngii. Me ng kame de bo er isei kid el town e beskak tia el uase ngera me ke kuk kmal mle decide e mo ouchais er tirke el rokui el ua ikau el young parents, uase ngera me kede oldubech er a Uduch a lsekum kede mo sengkio er a Belau. Sa tia el, e ng, de mo ak mlo dubech er ngii a diak el sal tekoi er a ureor el ureor. Le sel debablik a kuk TV. E ng ngar er ngii a homnet er a ngelekek el di mle ngii el harau er ngii. E a TV er a blik a mera el soal 24 hours. Se kora bla ta el TV di mera el di mekmo se bek e ng mad. E channel el ngar er ngii a di tia kid el channel me a di ias me a sado. E kid el kora local channel. Ng ngelekek el kmo se kau ng diak a ngodech el movie el mo omes, ng di aikid e. Ng di diak lodengei el kmo se ngak a kmal interested er a issue er a beluu er a Belau. Me a dum a kulduch er a Uduch e kmal encourage er tirke el rokui el voters er a Belau el kmo se kede mo sengkio er ngii le ng a kumerang er a urerel. Me a tekoi el bla leruul le ng example a sel tekoi er a airport. El blo lerurt er ngii le ak medengei el se te uluumerang el kmo se ng ngar er ngii a llach el biruk el remurt er a chelsel. Kilongorebetii. I hope a rechad er a Belau a mo ungil torrenges a issue, mo ungil merritel el kmo se a mera el tekoi el lerurt er ngii a dimlak. Ongerung e ng tia kid el tekoi er a budget. Ng kired el kuk Ak mo me a rubekul Belau a ngar er ngii a klisiich er a government e te mla di er tir. Ng di sei kid el issue er a budget a kulerrenges er ngii. E ng omtik me se ng tirka el di omtek a budget a mengereomel, tekoi er a omengereomel a uchul. Ng diak a chad el di mekiis a tutau me ksekedeket a budget er a Belau le ng kuk di soad. Tekoi er a chelebuul a uchul me te mlo melasem el mo kat er ngii. Me ak mla urerel a mechas e ngak er ngii a nurse. E kurrenges a nurse e te mesaod er ngii. Te merael a nurse e ak maut er ngii. Me sei sel mo saod a issue ng kirir el medengei a issue a mo saod. Tirka el senator er a Belau a diak el di mlekiis er a delengcheklir, mlekiis er a duklir el bo er a olbiil el uasei, recommend a cut er a budget er a Belau. Just because ng sorir, ng sorir a bo dechebuul ta el beluu. Ng ngar er ngii a mle reason, tirka el tekoi el doruul a ngar er ngii a reason. Tia kid el melekurs el mo er a leadership meeting, te mla mo meringel el mo. Ng di ngar er ngii sel klaumerang er tir, klaumerang er tir, kmo se, tekoi el doruul a mera el tekoi, e kid a omtechei er a cherrengelel Belau el rokir. Aike kid a bebil er a tekoi el ureor el loruul, ng involve er ngii. Me a kumerang el uasei ng kired el rullak me ak melemolem el support er ngii. I hope a rokui el voters er a Belau el ua meklungek me a remekekerei el tekib meklou a mo omdasu a osisiu el uldasu e sengkio er ngii. Le aika el eua el rak a ng diak el eua el rak el forever. Me a lsekum ng eua el rak e ng uaisei el omdilii kau me a, le ngak a blechoel el omes aike el Kausisechakl. Kau me a Haruo Wilter, me a Moses Eliudong, me a Kambes. Kede nguu el mo er a obis e mo ko oldekedek er ngii, kmo sei kid a omtilib, mo outekangel el mo klaikang. Me a kau mo meskid a otobed. Me ng diak, kede mo mandate er ngii, kmo sei, aika eua el rak, di me a 2 years e mo kuk mera bo a ocholt, kmo sei kid a bla kruul. Somiu a bo doruul er a next el 2 years el mera el mei. A kumdasu er a milterung e me ng soak el bai di meskau el kiung el uduch le ng a rechad er a Belau a kumdasu el uaseng te mla mo oumerang er tia el idea er a uase di dongedecheduch a mera el tekoi a rechad el orrenges, and they will decide later. Yes, amen. Sel omedakt er a kmo ng ta er a kmo ng ker e ng diak el tobed me ng kmal uldesuek. E a kumdasu tirka el terung a mla, te kuk mla separate er kau er a klekangdidesir er kau el uase a Uduch speak, she talk, she walks the talk. Kam convince er tirke el friends er tirka el ngar er a ikrel Belau el uase tirka te melekoi a mera el tekoi and why are they supposed to vote for you? Kmal mesaul er a techall er a bo er a idung e a ldum me ak kmal oureng a sulir, te mla kmo ikel tekoi el kid a chad er a Belau a diak el sebeched el kora kmal di mera el uasei, mngiltak e ngak a mkeskelang, e mkeskelang. A de mtitur el kora di kid el uai a debo de ouchais a urered el kmal mo kora bleketakl el mengedecheduch e te uasei ong. Ngak a kuk kora kmal di ngii el olengesechekl er ngii, or ngemat er ngii. Engdi me ak kmal oureng a sulir el mlo sebechir el mei, me te ngosukak el convince er a voters el uasei, ngak a ungil ko official el mo er tia el obis er a Vice President. Er a kot, sei kid el kulekoi er ngii el uasei, a kredil, me ng ungil ngar er ngii a redil er a chelsel tia el government el mo osengir a kuk omtechei er a families me a redil er a beluu er a Belau. El ua ikel bla ledung a Mister Teriong, mo desemelel a president er a beluu er a Belau. A ongerung, sei kid el lolekoi er ngii a Mister Philip el uasei accessible, approachable. E tia kid a kmal nguu a techall e mera el oureng a sulel a President Nakamura. E er a idung se er a kot el mo remurt er a 2012. E a te kmo ng uasei ka chad er a Beliliou, kirem mo mesang a President Nakamura le ngke kid a kot el successful el chad er a Beliliou el mo er a politics me ke mong e olengit a advice er ngii me a blessing er ngii me a support er ngii. Me ak mlo el mo mesang. E kmal a chelsel a 2012. E ouchais er ngii er a uldesuek el mo remurt, e kmal olengit er ngii el uasei, kulengit a support er kau. Me ng uasei, o, ak kmal support er kau, e ulengit a advice er ngii el uasei, me ng ungil kukerang. E ngii a uasei, just be yourself. Kau a Uduch, a rechad a medengei el kau el Uduch. Ka ngelekel a Augusto me a Siska. El demam a di merael er a tebetab el mengkekerei, e a delam a omakit, omakit a diokang. Me di molemolem el uduch e sei kid a kirem el ngar er ngii. Me ak mera el oureng a sulel e kumerang el uasei ak mla melemolem er sei kid el rael el ochotii er ngak el uasei ng kirem el melemolem el just be who you are. Be authentic, be genuine. Me a kulengit er a techall el uasei beskak a techall el mo omtechei er kau. E ng ua ikel bla kdung, e ng diak, kemiu a medengelii a skuul e kele kmla chad er a llach el betok el rak, 20 el rak, mla senator el eai el rak, e betok a programs el bla kungedmokl ngak me a, especially Senator Akitaya. Sel tekoi er a drug prevention el obengterir a remekekerei el ngalek. Me chelechang e sel kurengesii a story er a Mister Philip e a mle uldesuek a Mister Manny Adelbai me a Mister Jacob Yangilemang, el who had a difficult time er a remekekerei el chad. Ng di chelechang e kumes er tir el kmal mla nguu a Dios el mo er a chelsel a klengar er tir, e very successful el members er a community. Me ng finally ak mo ochotii a uchul ak dirrek el kmal melatk el uasei ak bong, e bo doureor el kirel a rehabilitation center. Le ng diak el solution el nguu a kekerei el chad el nguu el metichir a blil a kelebus le addicted to drugs, e ke nguu el mo er sel, e ng trafficking a crystal methamphetamine. E expect el kmo after 12, 15, 20, 25 years el tobed, e ng mla mo ungil chad er a beluu er a Belau. No, no, no. Sei a diak el solution. A rengelekel Belau a kired el mo mes a serious rehabilitation programs el ngii a sebechel el ngosuterir. Me sel ta er a dirrek el kmal orungulek a se bo lsebechel el mo er ngii a shelter a blirir a victims er a domestic abuse. Me ke ta el ngar er ngii tia el llach er kid er a Family Protection Act el mesebechakl er a telungalek er a beluu er a Belau, ng di ng diak a ikakid el ngeseu el sebechir el ngosuterir tirke el ngar er a chelsel a ua ikakid el delengchokl el ousbech a osebechakl. Me ak ikakid a kora di mekesai el kdung e kmal oureng a suliu. Le ng di ngesonges a temek el mo sebechek el mo oldingel er kemiu er a blimiu el house to house. Di kmal olengit er a klaumerang er kemiu el ultuil er a ikel ureor el bla kruul, e oureng el uasei mlo soiseb el mo remenges a ungil cheldechedechir a Mister Teriong me a Mister Philip, e mo meskak sel klaumerang er kemiu el di ua tir el oumerang el uasei ng sebechek el ngosuterir a re family er a beluu er a Belau, mo champion er a families er a beluu er a Belau. Sulang. Ngar er ngii a chimo el tekoi el bla ksuub er chelecha el tutau. Ngak a lsekum ke blechoel orrenges er ngak e ke medengei el uasei a ta er a mondai er ngak a uasei kele mluut el sengkio el oba er kau, me a lechub e ke olab a resechem. E kemiu el terung a mla change er se kid el mindset er ngak. Kede lousbech a uldesued. Oi. Me ng ak olengit er a rebek el mekekerei el chad er a Belau, me a rebek el chad el kuk ulemes er tirka el terung. Te kesai, a kumdasu te kesai el buik er a Belau a sebechir el rullii tia kid el dirk mlo merek. Sei. Er a klaumerang er tir el mo er a somebody. Ngak a blechoel extend a invitation el mo er a rechad el betok el subject a ki bla mengal. Me kmu tia el techall e cut er kemiu el terung. Sei. Er a, this is a very bold decision el mle make er ngii. Me a remekekerei el chad er a Belau el ngar er ngii a candidate er kau, a kulengit er kau, me a lsekum ng soam el oltaut er ngii, me oltaut er ngii el ousbech er a llemesem me a klaumerang er kau. Me ak kmal mereng a suliu el terung, e mereng a sulem e senator el mo sebechem el open se kid el kekerei el chesimer. Me a remekekerei el chad er a Belau a speak their mind. Oi. Ke meruul er ngii er a BFF, se kuk ta er a subject. Oi. Di mer tiang e chemat er a somebody a kumdasu e ng klou el tekoi a bla mrellii el mo er a rechad er a Belau el terung me ak mereng a suliu. Mereng a suliu el mo sebechir el tune in. Diak mobes a Uduch a number 2. Ngar er ngii a di last el soak el dulii er a bo de merek. Bong. Ngak a dmu me ak lmuut el oduch er ngii. E ngak a blechoel, sel Toribiong, sel president er a Belau. E ng ta er a president el lululemerang er a rechedil. Mereng a sulir a redil er a Belau. Le tirke a ultebechel er a delengchokl me a rengalek. Kede empower a redil, le ngak a di ulemes er a beluu er a Marshall a dmu el president er ngii a redil. Marshall a ulemes er a Belau, kede blechoel empower a redil. E a beluu er a Belau a mle kot el redil a mo vice president, e te mla mo er ngii a re senators me a re ministers. Me a beluu er a Marshall a ulemes er a Belau e mlo ngii tia el redil mo president er tir. E le ng kuk mla change me ng kuk sei kid el ta er a techall e a kmo tirke el dubech er ngii kede empower a redil. Le redil a mil, tirke a mil, Tirke a milengesekes er kid a sebechakl a delengchokl el mo. Sebechakl a delengchokl. Tirke a ulab a klisiich er a siukang el me lmuut er chelechang. E Rebong er a Idung e ak dirrek el kmal mo chemat er tir e kid a tekoi er a mle kired el mei before, e mlo er ngii, ng locha tia kid el leadership meeting el ki mlo er ngii. O, me a de mlo kachedengei a kmo se er ngii di el sebecham el ekong le ngar er ngii tia el leadership meeting er a Palasia, me ak milengedecheduch er tir el uasei ng mo diak el sebeched el mong el leadership meeting er a uchul, me ng kora de bo de reschedule, e te kmal mle message er ngak e reach out to me, okay, el uasei ng oingerang sel el next el time el debo er a TMC me ak mera el oureng a sulir e mera el omrot er tir le te mera el mesaul el mera el take this bold move el me support er ngak. Kom kmal mesaul el rokui el mo sebechir el tune in. E a sengkio el mera el mei a kede mla witness er ngii el me lmuut er a chelsel a seng kmal budech. E a lsekum ng soad a lolemolem el budech e kede melemolem el kaingeseu el oltobed a uldesued. E a dedu el melemalt me a rechad er a Belau a mo ungil el omdasu. E ak mo obes a kmo to repeat, Senator Senior Uduch el remurt el mo Vice President a number 2. Number 2 er a ballot. E kom kmal mesaul el rokui, e a lebo er ngii a techellel me a temel, e aki lmuut el mo siotai er ngii el me tiang me lmuut el Uduch er kid er a uchei er a sengkio el sils. Thank you. E ngak a kureng a sulem e Johnson, e kureng a sulem e olengit er a remekekerei el buik er a Belau me te mo meruul a tekoi el mo meruul er ngii er chelechang. I see. Me aika mo kmal mesulang. Sulang.